Sore teman-teman, Mama Daniel mau mukbang nasi cemedeng ya teman-teman. Itu tahu, tempe, daun telo direbus, dikasih sambal terasi ya. Itu saya beli ya teman-teman, harganya 7.000. Sambal terasinya bisa request ya, mau pedas, sedang, bisa ya teman-teman. Itu saya pesan yang paling pedas ya, saya makannya sampai kepedasan ya teman-teman.
Kedatangan tamu tak diundang datang dari Cina ya teman-teman, yaitu buah apel sisa di kulkas ya teman-teman, yang kemarin saya ngerujak. Terima kasih sudah menonton. Rezekinya melimpah. Bye-bye.